Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej sib tuaj mus caum saib rau kuv nyob rau saum huab cua uas tau ib ntus no ces kuj ob peb hnub no ces kuj muaj cov neeg uas noj yeeb noj tshuaj coob coob leej coob tug kawg nkaus na. Ces peb kuj muaj ib tug muam kwv tij uas nws nyuam qhuav noj tshuaj tuag tau ob peb hnub no thiab na, ces uas peb nyuam qhuav mus nrog lawv ua dab ua qhua los tau muaj ob hnub peb hnub no xwb, ces kuv kuj hauj lwm ntau kawg nkaus thiab kuv kuj tsis tau xyeej muab tso rau peb saib ua ke nyob rau saum huab cua thiab. Uas nyob rau lub hli no lossis lub xyoo no ces kuj tshwm sim cov teeb meem uas cov neeg noj yeeb noj tshuaj thiab mus dai tuag li ub li no ntau tsav ntau yam na, ces uas ib pliag no kuv yuav muab uas tus yawm yij nws cov lus tham uas txog ntawm nkawd sib cav sib ceg li cas rau li cas es peb tus muam thiaj tau mus noj tshuaj tuag na. Nyob rau ntawm uas peb tus muam ces nws kuj tau noj tshuaj tuag na yom, ces uas nws kuj tham tsis tau ib los li cas thiab, ces kuj nyob rau ntawm tus yawm yij ces nws ho tham li cas los tej zaum nws ib leeg xwb ces nws hais cas ces peb tias yog li ntawd xwb no yom, ces kuj sawv daws ho los nrog kuv mloog ua ke thiab. Saib nej leej twg ho tuaj tshiab no ces nej ho pab nias đăng ký txhawb nqa rau kuv thiab no yom, thiab pab share rau kuv thiab, kom peb cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub qab ntuj no na yom, kom thiaj tau hnov tau paub thiab tias uas yog tim li cas rau li cas thiab es lawv cov poj niam sib noj tshuaj na yom. Ces uas nyob rau ob lub xyoo no ces kuj nyob rau peb teb chaws Nyab Laj ces liaj teb kuj tsawg thiab na yom, ces cov txiv neej lawv sib mus ua dag ua zog ces lawv kuj mus tham tau hluas nkauj tej ces lawv txog vaj txog tsev ces lawv kuj tsim txom tej poj niam tub se tej thiab, ces lawv thiaj li tau noj yeeb noj tshuaj tej ntau ntau leej ntau tus na. Muaj plaub tsib xyoos no cas nim no koj rhuav kuv cas tsis yog? Kuv tsis koj thaj tus hluas nraug, tau koj lub cev nkaus xwb ua ntej, nim no ib los tag no kuv qhov dej qhov cawv tias koj tsis xyuv kuv kiag li no. Ntsuab tsis teb, tias kuv rov hais ib los tias nej ces yog Hmoob tej hluas nkauj xwb, peb ces lam tau Hmoob tej poj niam xwb no. Ntsuab npau taws, Ntsuab teb kuv Ntsuab tias koj niam zoo ntsis na, koj twb muaj koj ib tug zoo zoo ne. Yog koj tsis muaj ntawd koj npau taws zis kuv no. Ntsuab tias koj, peb hais hais tus li kuv niam muaj tsis, kuv tias yog tsis muaj ces nim no kuv qhov dej qhov cawv ces koj tsis xyuv kiag li. Yog tej koj tsis xyuv yog kuv haus cawv los txog kuv, tag kis koj tej koj xyuv kuv tej tus nrog cas txiv toom koj thaum ntawd koj yuav cas. Ntsuab tsis teb kuv no, ua teb tav su mas Ntsuab npau taws lawm. Mas twb tav su 11 teev mas kuv hais kom Ntsuab los noj su mas Ntsuab tsis los. Mas kuv txawm los ntej lawm, kuv txog nram tsev teb mas kuv los nqa taws los txog, kuv los txog Ntsuab los txog kuv tias tuaj teb no twb tsis npaj zaub, tag kis pem tsev puas muaj zaub twb tsis npaj zaub tuaj, yuav noj dab tsi ua su no. Ntsuab npau, Ntsuab txawm mus qab tsib taug los txog nram dej muam kub los txog, Ntsuab los txog mas Ntsuab phua lwj lawm. Kuv txawm rau tawm kuv tias, koj ua ntshe nej noj xwb os, tej koj zaub muaj ntau tsis npaj tsev tuaj. Ntsuab txawm tias tsis hais cas, kuv tias mus de qhov nyob kaus suab los. Ntsuab de tau ib qho kaus suab los txog, kib peb noj su tas mas Ntsuab yeej npau npau mas Ntsuab tsis hu kuv noj mov, Ntsuab tias hais tus Dib Txeeg tias Dib Txeeg yog peb neb noj mov noj. Npau npau rau kuv, kuv txawm tias cas nej hais li ntawd ib los li xwb nej ces yuav npau taws tsheej hnub li no. Noj su tas mas Ntsuab thiab peb twb saib maiv twb sim zem twb zoo siab tag, wb nrog los teb kuv txawm tias nim no los tag tias nej txawm yuav tsis hlub peb tiag na, qhov dej qhov cawv nej txawm yuav tsis hlub peb lawm mas Ntsuab txawm rov sim sim cav koj. Mas mus txog Ntsuab txawm muab nyuag pw xwb ntawm ntug kev mas pw ib qho qab zeb ko mas kuv mus ua teb ua ntej, kuv mus ua ntej mas Ntsuab tuaj txog kuv tias niaj hnub tuaj ua teb niaj hnub kov koj tej nyuam koj kiag xwb tau noj na, ua tsheej hnub ua luaj daim seb xwb, ua li tau noj ua tsheej hnub kuv ho qub kiag xwb no mas Ntsuab tias tej nyuam ces yog kuv tej xwb, kuv tsis koj tej no rau kuv. Kuv cem Ntsuab, Wb ces npau npau nyias tawm ua teb mas ua teb twb teev plaub teev tej lawm. Mas tus nyuag sawv, mas tus nyuag sawv mas tus nyuag quaj quaj ces quaj tag mas kuv kom Ntsuab mus nqa Ntsuab tias kov tej nyuam ntawd xwb ua tau teb no, Ntsuab cem cem kuv mas kuv txawm tias koj tej nyuam ntawd koj yug tau koj tsis mus xauj kiag. Mas kuv dhia mus xauj mas tus nyuag twb chob laug mas nyuag twb poob qab zeb mas kuv los txog kuv muaj ntsis npau taws kuv cem cem Ntsuab tias koj tus poj niam dev koj cas koj tej nyuam yug koj tsis mus xauj kiag mus poob nram qab zeb nrad ib chim koj mus tos tsis zoo nkauj li ob tug hlob, dua hnub nws loj los koj tu nws puas zoo no. Ntsuab tias tej nyuam kuv tej xwb tsis koj tej los kuv tias yog mas yog tab sis koj yog niam ces kuv hais koj mus nqa koj mus las. Cem Ntsuab li, kuv txawm tias, Ntsuab cem cem kuv mas kuv txawm tias cem Ntsuab li mas kuv tias nej mas nim no mas tos tsis tshua muaj siab hlub yus kab, kuv tsis nej thiaj tus nrog nrog tau neb cev nkauj xwb ua ntej. Ntsuab npau taws, Ntsuab tias koj muaj kwv muaj tij mas koj yeej viab kuv ib hnub kiag xwb, hnub koj muab kuv cem ib hnub ho koj kiag na tias. Yog tsis ntawd nim no koj pom kuv qhov dej qhov cawv koj yeej tsis xyuv kuv kiag na. Kuv pw twg los kuv pw kuv dej ho los yog kuv hu koj mas koj hais, kuv tsis hais, kuv tsis hu koj mas koj tsis hais. Ces Ntsuab li mas Ntsuab ua loj loj kuv Ntsuab tias koj muaj kwv muaj tij, koj muab kuv viab tag no koj mus tham koj kwv tej tij, kuv tsis muaj neej muaj tsa, kuv tsis paub mus qhia twg, koj yeej viab tiag. Cem tiag no kuv cem Ntsuab li kuv tias yog koj muaj siab hlub kuv tiag ces nim no koj, kuv qhov dej qhov cawv twg los ces koj tsis xyuas thiab kuv mus twg ces koj tsis tias mus tsuag los ho tsis tos kuv lawm, tsis thoob yam ya tas li lawm. Kuv tias koj mas tos tsis hlub koj, ntshe koj yeej muaj koj ib tug hluas nraug es xub tau koj ntej koj yeej nco ntsoov ntawd. Ntsuab tias koj twb muaj ib tug zoo zoo ces koj pheej hais kuv luaj no. Ntsuab npau taws Ntsuab ua loj loj rau kuv Ntsuab tias viab tiag, nej muaj kwv muaj tij nyob tsev viab tiag no. Thaum kuv nqa tus nyuag los txog mas Ntsuab mus ua teb kuv zov tus nyuag, kuv muab tus nyuag zaum mas kuv puag tus nyuag, kuv cov suab kauv, cov ob peb tsob suab kauv ntawd mas cov suab kauv txawm vam tuaj teb mas kuv puag tus nyuag dob dob cov suab kauv ntawd mas Ntsuab txawm pab pab ncauj txog cov tej qub hluas nraug tej ntawd ces Ntsuab, kuv txawm cem Ntsuab tias nej mas yog Hmoob tej poj niam lawv tsis yuav nej, lawv tseg nej nyob peb yuav sab. Koj niam zoo ces koj zoo ces lawv twb yuav koj lawm thiab. Kuv tsis zoo kuv yeej phem, tab sis koj yeej zoo, kuv ib sim ceg koj mas twb tsaus ntuj twb 5 teev kuv tias sim ceg koj mas Ntsuab los ua teb los txog ntawm kuv zoo zoo nyuag mas Ntsuab npau taws loj kawg Ntsuab thaum ntawd Ntsuab yeej ua quaj thiab Ntsuab tias nej muaj kwv muaj tij nej cem kuv tag nej yeej mus qhia nej kwv nej tij, ho kuv tsis muaj ces yuav raug nej cem xwb. Yog tsis tiag no koj hlub kuv mas kuv ib yam tsis cai ces mas tsuas cem li xwb. Mas kuv puag kuv dob dob tsob suab kauv Ntsuab txog ntua Ntsuab txawm xa ob peb liag kuv ob tsob suab kauv pham pham tu kiag mas kuv tias Ntsuab, cov tej suab kauv no pab no wb sim ceg pab no wb hais lus ces koj muab txiav no Ntsuab tias, Ntsuab npau taws Ntsuab tias koj tej suab kauv ntawd cog cog lub hnub kuv niam tau nrog koj es tsis yog, thiab kuv niam tau nrog koj yoom ib pob nyiaj, tsis yoom twb niam txiv koj yuav mus rooj teb twg Ntsuab tias koj yog hnub cem kuv tuag koj tias koj tsis yuav kuv, tej no kuv nrog koj tu tu kuv tsis tau nyiaj no mas. Thaum koj twb tsaus ntuj tias hlob Muas tus xwv los txog tias yuav hu kuv tias txiv Thwj, neb puas mus tsev tias mus, nyab neb leeg mus si, yog tias nyab neb leeg mus si, mas yuav hu kuv mas kuv hu Ntsuab mas kuv hais Ntsuab tias mus mus, niam hlob Muas thiab xwv lawv twb mus tag mas wb mus si no. Ntsuab tsis teb kuv kiag lawm, Ntsuab zov ib pob kiag xwb, Ntsuab tsis teb, Ntsuab pub nyuam mis mas Ntsuab, thaum kuv muab nyuam los Ntsuab, Ntsuab pub nyuam mis Ntsuab yeej tsis teb kuv lawm. Kuv los txog, kuv los ev kawm mas Ntsuab cem kuv, Ntsuab tias, kuv los koj mas Ntsuab cem no, Ntsuab dab ntaus koj yuav mus tsev tsis mus ev pob kws. Kuv tias koj muab kuv cem kuv tiag mas koj pw ib leeg ib chim mas dab tais koj xwb los. Ntsuab tias koj hais koj ces hnub koj tuaj ua teb tais koj xwb mas. Yog koj pw, koj pw no tais xwb mas cov neeg sib nyiam hais lus ntau ntau ne, sib cem dab, pw dab tais na. Ntsuab tias koj rov hais koj ces hnub koj tuaj ua teb tais no mas kuv los txog nram kev. Ntsuab tias dab ntaus koj mus tsev ev lub kawm qhua xwb tsis ev pob kws rau qaib noj tias tseem los thiab. Ntsuab tias tau luag tias koj tus koj dab tso pom dab tso tseem ntshai. Koj yog koj ib leeg koj pw koj yeej tsis tau luag thiab tias, yog kuv heev mas kuv yeej tau luag pw no. Cov ib tsis cas nws txog ntua muab nyuam rau puag los mas nws txog ntua ib daim tsom iav me me nyob ntawm tsob khaub hlab liab liab mas nws nqa lub kwv teeb thaum nws zaum kiag ntawm no, mas nws muab daim iav tsom tsom ntsej muag, mas nws txawm los zaum rau pem toj no. Mas thaum kuv twb sawv, kuv sawv mus laub de zoo da dej. Kuv tias los saib ib pliag yog ua mov noj. Ntsuab tias mob mob taub hau, ua teb tsis hnub ntshe lim lim ntshe nkees xwb tias mob taub hau, tsab mob xwb a. Ntsuab tias yog koj mob koj yuav paub no mas ces ncaj nraim mus pw lawm. Mas kuv mus da dej no koj mas twb yuav sawv ua mov tab, kuv tias tsis muaj zaub, kuv da dej thaum yog kuv ua mov yog koj mus de ob lub zaub puag nram, neb ob lub zaub txham me me nram neb cog no dab huaj hab liaj. Mas Ntsuab tias tsis teb kuv lawm, kuv tias koj lag los, neb ces zaum kiag ntawm qhov cub hais lus tsis teb li. Nej noj nej txom nej. Kuv da dej tag rov los pw, rov los pw, kuv da dej tag kuv los kuv twb ze ze, twb tsis tsis ze mas kuv rov mus ua mov, kuv ua tau mov siab, kuv hais kuv tias kuv yog kuv ua mov lawm mus de tsuag los ces koj los kuv ua mov ncu ces kuv mam ua zaub meb noj mas no. Tsis mus, kuv txawm cem kuv tias neb tsis lam kiv luaj, txib nej txib tsis tau kiag, nej txib peb txib tau xwb mas wb tsis ceg li. Mas kuv pom los ntawd kuv cem cem pom los pom los nkag mus, kuv tias mus tom hnub muag lawm, muaj ces de ob lub tom koj los, los de ob zaub pob txhais tom koj los, kuv ua tau hmo siab si, kuv muab ob zaub pob txhais kib kuv ua tau hmo siab, kuv rau tau mov siab si. Mas pog los tias nej nyob zaub nej ces cov qhov npua kuv tsis noj, kuv yuav haus hauv vawg, los haus cov vawg haus nyuj ib mas, los tsis mus haus vawg. Kuv kuv tus niam me ib noj noj mov, mas thaum kuv rau tau mov kuv twb mus hu, mas nws tsis sawv mas kuv rov los kuv, tej thaum ib tsis ze mas kuv rov los kuv los muab Ntsuab zem zem kuv tias ib zaug kuv tsis sawv koj twb muab nqa, koj tsis sawv mam nqa koj mas kuv muab Ntsuab taub hau nqa nqa mas Ntsuab tias mus plhuv ib mas tsaug taw no, tias yog tsis noj ces xiab, yog koj ntxub ntxub koj tsis xav nrog kuv noj ces xiab, kuv mam noj kuv no. Mas kuv noj mov tag mas yog txawm hu ib zaug mas kuv tias tuaj tsis muaj neeg kiag tuaj tom tsev no tuaj nrog kuv saib neeb no kuv txawm tias nyuam los txawm teb los mas noj qhov mov mam tuaj. Kuv noj mov tag mas kuv txawm mus mas kuv nyob tom rooj kuv los zem Ntsuab mas kuv muab Ntsuab nqa Ntsuab tsis sawv. Kuv nyob tom rooj kuv rov hu hu ob peb zaug, ob peb zaug mas kuv cem me ntsis hnyav kuv tias sawv ib zaug kuv tsis, yog tias koj los hu kuv kuv tsis sawv koj twb zem kuv li sab. Yog no koj tsis sawv kuv zem zoo no kuv muab Ntsuab zem, kuv los nqa Ntsuab mas Ntsuab tsis yeem. Mas kuv kuv tus nyuam nyi ib noj mov tom koj mas kuv hu ob peb los me ntsis hnyav kuv tias sawv ib zaug, nej tau siab nej tseev hu kuv sawv nrog nej noj xwb. Muab plhuv yog tsis sawv no mas Ntsuab twb sawv txog tus ncej tas ntawd. Mas ntse ntse peb noj mov, thaum pog los tsis noj kuv kuv tus nyuam nyi ib noj xwb mas Ntsuab ntse ntse ib noj mov. Mas daim pam liab liab ho ncoo muab Ntsuab tuam no ka taw mas Ntsuab sawv ntse ntse ib noj mov Ntsuab sawv rov khooj ntawd lawm. Mas kuv noj mov tag mas yog nyuam ua maiv li kuv txawm tias tsis muaj neeg ces kuv mam tuaj. Kuv los txog kuv txawm muab Ntsuab cov khaub ncaws ntawd hnav hnav mas khaub ncaws Ntsuab ntxhua Ntsuab tias, Ntsuab tias cem kuv no Ntsuab tias tej khaub ncaws koj kuv ntxhua kiag xwb, hnav twb tsis hnav ntev kiag hnav ib ob zaug xwb twb rov qab ntxhua, tsis hnav kuv tej khaub ncaws. Tias a, hnav mas muaj nej ua poj niam ruaj ntseg nyob tsev lawm hnav tham tsis txhawj no. Kuv yuav cem Ntsuab li kuv cia mus lawm. Mas kuv tias sawv noj mov sawv noj mov ib pliag ntxuav tes ntxuav taw nkees ib pw ces muab oj nyuag ntxuav. Mas kuv cia mus mas kuv, thaum koj mas kuv mus, kuv tias Ntsuab sawv noj mov kuv yeej tsis ntshai twg. Mas thaum kuv mus mas Ntsuab twb tsis ze ntawm txaj mas kuv tias kuv hnav khaub ncaws mas kuv mus. Mas kuv mus, kuv mus tom koj ces yog tias yus twb tuaj ces kuv twb yog Ntsuab twb tsis tshua npo taws lawm ces kuv twb tias tu siab lawm kuv mus txog lawm nyuam kuv. Tsis txhum twb txhum los los txhob peb ntau ntau, yus lees kiag xub txhim txhaum es cawv thov tus dab laug xwb hais li xwb los koj piav tag tom ntej tom qab los tsum li los. Piav tag los tsum luaj nag los koj yeej thov dab laug tag xwb los. Peb nyob tom koj mas twb 10 teev, 10 teev ntau, peb cog, yog los 11 teev koj mas peb noj mov, peb noj mov ntshe tag nkaus 2 teev tsoob xwb. Mas peb thaum 1 teev mas kuv muab rau sawv kev ua los, kuv los txog mas kuv yeej tsis faj ib yam tias Ntsuab lawv yeej npau npau ces tej zaum yus mus cawv yus los ces lawv zoo siab ces yus los yus txhob cem lawv. Mas kuv los lub qhov rooj yeej kaw lawm tab mas tsis liaj. Mas kuv txog kuv yim yim puas los Ntsuab nkawd kuv tias, cas nej tej qhov rooj no nej kaw zoo no, yog tias muaj Hmoob tuaj no nej pw tag nej tsis hnov no. Mas los tias puas tas liaj na. Mas kuv muab kuv tsho paj hle khoom ntawd mas kuv nce nrog lawv pw kuv tias, Ntsuab, txav ntawd kuv nrog nej pw no mas Ntsuab ib nyuag theeb mas tais kiag kuv tus nyuam qhuav liab, mas quaj loj loj mas kuv hu pog los saib ces kuv cev tes tuaj saib Ntsuab tes, kuv tias neeg dab tsi muaj plhus luaj, tej nyuag maj mam txav taum mas no. Ntsuab tua saib tes zaum kuv ntsia Ntsuab tua txawv txawv ces kuv tsom kiag kuv mais mus saib ces Ntsuab xiav tag ces kuv nqes rau txaj kuv hu pog laus ceeb tias pog laus, cas koj twb nyob tsev, koj nyab noj tshuaj koj twb tsis xyuas koj nyab, nyab Ntsuab xiav tag. Pog laus saib tsis nqa pog laus tias kuv niam paub puas tas hais nyab tsis teb kuv kiag thiab no. Kuv dhia mus hu ob tug tij, kuv dhia mus txog tom niam hlob Muas lawv hu niam hlob Muas thiaj tuaj, kuv thiaj mus dhia mus hu hlob Xwm. Tuaj txog hlob Xwm mus hu hlob Txooj Ntseb tias koj tuaj tsev ces twb tsis tau Ntsuab ib lo lus thiab. Ib yam Ntsuab thaum los chim chim tsis muaj ib yam kuv hais na dab laug thiab nej sawv daws nyob ntawd. Tej zaum hnub sim ces muaj li xwb.